Mui toma idu ecche ami je memorandum submit gocchi, seno bisoye update dibatte tomar ecche Facebook Live-ot eja oye. Te ami Home Ministry sottune ami Facebook Live dir. Te ami ecche memorandum an submit gollong idi olode ami joint organization milinei SAFE, SARA, te APCSU, CDFI, CWCSN, aro sidu Diyunor Saglar mane Gaonbura Council. Te se organization milinei ami ekkan ecchi Home Ministry idu ami gotobar je 13 tarigot ami ekkan memorandum submit gocchi. Se memorandum an olode je AAPSU ye Home Ministry direction ot je illegal immigrant unore mane hi hoi filter guribattei ba deport guribattei siyen je iye gocche, siyanore misuse gurinei AAPSU ye biret Arunachalot ekkan rally gocche. Whereas siyen do Chakma unotte implement noi, karon amar Chakma unor Guwahati High Court ot 2013-ot amar sidu already mane 2013-ot age Chakma Hajong unor inner line permit no lage. Se, te 1996-or Supreme Court-or judgment, se judgment ani mane misuse gurinei je mane Home Ministry-r je direction an, order an misuse gurinei amar Guwahati High Court order an aro Supreme Court-or 1996-or ja order ani mane sini violate gurinei je tara sidu iya biret ekkan Chakma Hajong unore ekkan dor habenei mane ekkan biret rally organize gocchon. Sittun duritto amar Arunachalot Chakma gunor te ekkana boi oye, dor oye. Te senotte ami 13 tarigot June mas mane ekkan sen memorandum submit gocche. Se memorandum anor mane follow up ami joint organization un milinei, jidukko organization nang loyong, te sigun milinei ami ecche se follow up mane memorandum ami ecche submit gocche Home Ministry-t, jahate in future amar mane hi hoi Chakma Hajong unor je amar Guwahati High Court-ot tun order age amar Chakma Hajongor inner line permit no lage. Tobuyo tumi hobor po, godo majot hi hoi jini Sunpura area-t ekko Chaya organization gurinei youth organization age, sibe 10-11 jon Chakmare detention gocche, inner line permit nei gurinei. Te senottei se document ani jigunore detention gocche, siyot court-e, sidu court-e order ekkan pass gocche, je order anot tumi dekko obol court-e lekkede je Chakmagunor je mane hi hoi igunore je pa oye, tarar mane tarar nijo nijor location confine area-t mane tarare pada de obo. Tar ortat mane court-ot tara already siyode mane hoyon je Chakmagun hono bare noi, sigun Changlangottun oi pare, tara confine area-ttun oi pare, ba tarar jagattun oi pare, location-ot pada obo singiri. Tobuyo siyen mane Guwahati High Court-or aro Supreme Court-or judgment an siyen tarar violate oi. Te senotte ami ei ecche joint memorandum anot sen follow up lobatte ami aro strictly je manuchunore detention gocchon, je inner line permit-or iye harassment gocchon, arbitrary mane hi hoi je decision lonei tara hi hoi ILP enforcement guribatte tara je harassment gocchon, Chakmaunore detention gocchon, in future jahate noi para sini mane Home Ministry eta siyan olode hinanye ami je iyan aro follow up lolli, tumi hobor po, se mane hi hoi, ami je 13 tarik je memorandum an submit gocchei, siyan ar siyan very impactful oye, karon sidu CID gune mane hi hoi, amar jidu mane sidu amar leader agon, te se leader unore phone guri guri pijor gocchon, se onusare Chakma unor poristiti hinanye, karon hitte ittun Home Ministry tun mane direction jiye sidu Arunachal Pradeshor odhikar idu mane sidu pressure jiye, te sidu pressure jenei Arunachal sorkaror torobottune mane sidu CID une amar Chakma leader unore sidu hobor loyon, te siyan olode very impactful oye amar. Te bap-bei ma-bon lok, senotte mui iyen hobar sembe olode ami Chakma jidu thei na, ekkan mane hi hoi, ami jidu jidu jei, ami Chakmagun je sidu mane Singphu area ba Khamti area-t ami je jum heyoi, ami gorib dukke manuj nei, ami bolotte sidu jum ha poregoi. Te senotte ei jinissani hobor pana dorkar tarar je amar Guwahati High Court-or order onusare Supreme Court-o order onusare, Guwahati High Court-o order-anot agede Chakma Hajongunor hono Inner Line Permit no lage. Tubuyo recently SAYA, jibe nahi Sunpura Youth Association-e ekkan circular jari gocchede, je sidu land owner-unore, jidukkun Chakmagune judi yo sidu ba jum hebatte jan, tarare allow no guri dak ba Inner Line Permit check guri dak strictly, mane siyen mane inform guri dak, tara mane siyen as per the law tara mane siyen deal guribak, se dhoronor gurine mane aro ekkan circular don. Te senotte bab-bei ma-bonun, je je ami gorib dukke manuj, te amar nei sidu jabore, te ei jinissani bujana dorkar amar poristitiyani, jahote tara jokke singiri harassment gora hebak, tara sokke jobab di no janon. Se karone tara mane siyan gurinei ekkan perception set up guribatte, mane goda social media-t ekkan perception set up guribatte siyen try gocchon. Tubuyo bab-bei ma-bon lok, te ami idu direct mane ground-ot idu hodo sele amar jiyen nahi highly authority idu ami approach oye 13 tarigot, siyenor very impactful result jenei Arunachal Pradesh sorkare pressure henei siyot mane already amar leader-unore siyen hotto loye, amar Chakma-unore poristiti hinanye, te siyen already effective oi age. Te se moddhe mui ei jinissan hobar sem bab-bei ma-bon lok, amar Chakma Hajongunor Arunachal Pradeshor je mane hi hoi amar poristiti age, se poristitiyan judi sei di oi, tumi sei paro amar hinanye ek dagi ei je mane AAPSU-ye je iye oye, senor ekkan manuchchune hi hoi, boya boi sristi gurinei ek dagi social media-t enei nanakkan comment gorodonni, harap harap gurinei comment gorodonni, ba ek dagi do mane hi hoi nijor Chakmagunor hi age AAPSU-re pocchonot, mane hi hoi ek prokar sele mane AAPSU-re asan banei dedonni. Te bab-bei ma-bon lok, ami judi itihas sei di oi, ecche amar hub durbhagyo, amar Chakmaunor poristiti hinanye, Chakmaunor poristiti obosta olode puro mane hi hoi, amar Rohingyaunottun bej obosta nei ar oye. Ta se somoyot tumi ingile degor obol, CCR camp-o olode amar ekko mane burogunor je mane citizenship-an je fight guri eje last 34 year dhuri, sei je se jagat ecche tumi dego obol Chakmaunor obosta onei hoyek dagi manji ecche CCR camp-or mane hi hoi birthday party-t jene sur gocche gurinei close door-ot jene hi hoi ekko dojora faction Dilip Kumar Chakmar mane hi hoi faction gure tulilak. Ei Chakmaunor olode ini. Te ami Chakmagune ami unity, unity do hoi. Unity hoda hoi, bekkune unity hoda hondi. Hintu unity hoda hone hi obo? Ikkunu je tara hi hoi CCR camp-o je alada ekko faction baneyon. Tara Chakmagunotte 30 tarik June mas olode ekko ara ek prokar hodo sele black day hoi pari ami. CCR camp-ore murder gurinei Chakmauno odhikarani prai murder gore para olo. Se murder gurinei tara black day-ot birthday hajeyon, birthday hajenei sot mane hi hoi alada ekko faction, political mane faction ekko, CCR camp-or political faction ekko formation gurilak sot. Harore no janiye, bylaw hi no hissu puri no, iye no hocche, bylaw murder gurinei se dhoronor manuchchune tara hi hoi unity, unity, democracy, transparency hoda hon, sei manuchchune bylaw murder gurinei Chakmar jat unity nange divide guri guri ei dhoronor tara hando gorodon. Bab-bei ma-bon lok, iyen olode sotto hoda. Sotto hoda hi? Je manuchchun nahi CCR camp-ot ekko formation gocchon, se manuchchun tumi ringi so. Dilip Kumar dokke manuj judi amar, tar judi sele malen tar nijeye 4-5 lakh tenga te mane hi hoi, hono ecche ijeb no de. Se ijeb no de se manje hi hoi CCR camp Chakma jat lead guribo ni? Corrupted manuj. Te ini judi hole malen te goba gobi, jen nahi fact, fact. Te ecche se manuchchun, je manuchchune already Chakma somajot biometric census demand gocchon, je manuchchune unity nange, democracy, transparency nange lakh lakh tenga tuli tuli ecche CCR camp-o tumi so, CCR camp-o ecche 10 bojor, mane 2010-ottun duri to almost 15 years duri to hono accounts no don, hono ijeb no don. Gai Dilip Kumar ye mane hi hoi 4-5 lakh tengar mane ijeb no de ebo song mane hono ijeb nei. Te se jagat ecche 2010 salottun dhuri to hono ijeb no don. Ecche 40-50 lakh tenga te ecche tara collection gocchon. Se tenga hudu jeyon? Bap-bei ma-bon lok. Hono transparency nei, hono audit nei, hono ekkan accounts nei. Te ingurinei jat unity oi pare ni? Ingurinei amar ekkan mane iye oi pare ni? Je manuchun unity democracy hoda hon, jokke jokke Chakmagunor odhikar violate oi, jokke jokke Chakmagun bipodot poron, Chakma Hajongun, sokkene do se leader-un honodin uje no elak, se leader-un honodin do iye no golak, nijor promotion, nijor mane hi hoi, social media platform-ot grow guribatte just matro ei dhoronor talk show guribak, ei dhoronor mane ei podcast guribak. Te ei dhoronor mane hi hoi, jokke jokke Chakmagun bipodot poron, Chakma Hajong bipodot poron, sokkene do mane hi hoi, se manuchun uje no ejon. Jemon jokkene tumi so, amar Chakmaunor ecche ami 2020 salo porettun duritto amar Chakmaunor obosta hi, hakke relocation, hakke illegal census, te Diban Katan, Modokkonala issue, Dharmapur boundary issue, mane hi hoi Diban Katano issue, 132 KV line, relocation, ei jinissani jokke jokke manuchun bipodot pocchon, honodin se leader uje ecchon, honodin uje no ejon bap-bei ma-bon lok. Te manuchune hobakke olode je manuccho ekkana dole dale hoda hoibatta janibo, je manuccho ekka Hindi Ingreji dole dale janibo, ama Chakmagune olode siyen mane babon. Te bap-bei ma-bon lok, mui tomattun ajjur guri hojoli gorongotte. Ami judi ei somoyot judi ami leader sini no paridi oi, ami judi leader unore judi ami baji loi no paridi oi, gom leader choose guri no paridi, je leader bo bana Ingreji hoi jane, je leader bo bana dol dol Changma hoda hoi jane, mide mide Changma hoda hoi jane, je leader bo bana Ingreji hoi jane, se manuj, se leader bor judi morality, jador proti nationalism ar judi no thai de oi, se leader un judi corrupted onde oi, se leader un judi bana sarto onde oi, nijo sartogan sande oi, se leader un judi ami leader mani di oi ama somajot, e Dilip Kumaro dokke manuchunore judi ami mane hi oi, leader judi gore di oi, ama Chakma somaj ar mane hi oi, extinct oi jabo de. Amar Chakma somaj ekdom lupto oi jabo. Te senotte bap-bei ma-bon lok, ami Chakma Hajongune ei dhoronor leader ami jaga dena dorkar noi, karon tara je manuchun transparency, je manuchune law by law murder guri ine, je manuchune democracy hoda hon, je manuchune somajo hoda hon, se manuchun honodin dekko Chakma bipodot pole malen, bipod abodot pole malen hodin uje ecche dekko relocation, se illegal census o, je manuccho biometric census demand gocche, je manuchune illegal census demand gocchon, se manuchune hi Changma somajot neta oi paribak? Je manuchune Chakma jat, Changma Hajong jat biji hebar chesta gocchon, se manuchun hi oi paribak? Je manuchun ekkan moral ground-ot stand loi no paron, Holongi ekkan hemba dangor scam oi gelo, se jagat ekkan dol mane victim un undi stand oi no paron. Te se Chakma somaj hi thuribo nahi? Se do nijo sartotte. Te tumi bap-bei ma-bon lok, mo hodagan olode jara jara mo Facebook live-an suno, ekkan jinis monot rage, siyan olode ami judi gom leader judi sini no paridi oi, ami judi marattok leader un, ami judi somajot je manuchun lakh lakh tenga Changma somajottun tuli tuli henei hono ijeb no don, account no don, kejor nange, somajor nange, jador nange, tumi dekko obol. Se manuchun jemen Drishyamuni, tar kechanotte hudukko tenga tulle honodin se tengaun ijeb de. Kechan withdraw golo. Jador nange case banebunoi se tengaun tuli tuloi nijo petto tole toriye manuj. Te mui ei jinissani mui ecche hongotte olode bap-bei ma-bon lok, tumi hobol goba gubi no goccho iyen. Unity sele malen, ei manuchune judi unity sedak, ami honatto duritto hoi agi unity te, unity te. Unity sedak do hono, ei manuchun tara ei dhoronor hono step no lolakkun. As per bylaw gelakkun. Bekkune iye onei tara judi ele malen uje no ele, te recently ecche agettun duritto Suhas Angkule already hoi ejer je CCR faction-o ekko ok, ekko ok gurinei. Continuously mane hoi ejer, kintu tobuyo noi. Te senotte babe ma bon lok, tumi nije hobor po je manuchora tara allegation lagan, je manuchora allegation lagan ecche Suhas uncle-or darai bile Chakma somaj Arunachalot bhag gore. Babe ma bon lok, ekkan hoda monot ragiyo, je manuchora tumi allegation lagor, se manuccho ecche last 34 year dhuri Chakma Hajong je ami ecche ekka ekku right enjoy guri, vote odhikar je enjoy guri, amar je inner line permit no lage, Supreme Court-or bek manuchchune do nijo sartogan senei, sigun do ja bekkune hi oi, nijo nijor sartogan babine tara saguri sombondoi, bek somajo ham iri jene saguri sombondoi. Kintu Suhas uncle-or darai CCR camp-o ecche last 30-34 bojor dhuri to je baji oi age, sibe je hi oi, political organization je noi, politicalize je noi, siyen ekmatro credit-tan jai de olode Suhas uncle-or darai, jar darai nahi Chakma ami edokkani je odhikar peye, edokkani je mane hi oi, court-ottun je judgment peye, ami je odhikar je enjoy gurir, siyen olode because of Suhas uncle. Se manuchchore unity nange, se manuchchune unity nang loi loi, se manuchcho biruddhe bhag gorer gurinei, Chakma somaj bhag gorer gurinei, tag lagenei, se manuchchore mane Arunachalor Chakma Hajongun birod gorebatte hoto chesta guri etton ecche hoi bojor dhuritto. Te senotte babe ma bon lok, tumi babi so, je manuchcho relocation amar godobar illegal census amar thame dilo, Modokkonala, Diban Katan, Dharmapur boundary issue ho, 132 KV line ho, je bek jinissani amar odhikarani protection diye jer. Ar je manuchchune birud gorodon, je manuchchune tara je divide and rule policy helar, se manuchchunor condition ani so kunu tumi. Se manuchchun lakh lakh tenga hene ijeb no dibak. Se manuchchun unity nange, democracy nange, transparency nange, hono unity nei. Tara unity no san, tara divide and rule policy helan, tara hebak hattollo, adagan baji dibak, mane Suhas uncle-ore je divide and rule policy helan. So babe ma bon lok, mur ar besat no honei, mor ecche Facebook live dena ortogan olode tomaidu. Ebo somoy age babe ma bon lok, egota obar, ami egota oi paribong. E dhoronor judi tarar judi jador proti judi nationalism an thaide oi, te jador proti bhokti gan thaide oi, ebo somoy age, hoda hone ami mane hi oi, ekkan negotiation ot enei e dhoronor mane jattoi politics no gurinei ami bekkun egota onei ebo somoy age, ami Chakma jat ami baje paribong, ami Chakma jat rokke guri paribong, otherwise ami Rohingya gunottun bej oddom oye. Te senottei ami ei dhoronor judi Chakma somajot salak holedi oi, Chakma guno ugure judi bana salak holedi oi, salen ami honodin valid no obong, ami Facebook-ot solution sele no obo. Te amar ei dhoronor mane idu eneyo higher authorities-ot enei proper authorities-o idu approach ona amar olode bohut proyojon. Te senotte amar ecche memorandum-an follow up diledi olode godobar 13 tarik June mas ami je memorandum submit gocche, senor pholapol, senor effectiveness, senor osor mane hi oi, already Arunachal Pradesh sorkaro idu jenei pressure purinei sidu Arunachal Pradeshor CBI mane CID gune call guri guri amar leader unore call gocchon, condition ani pijor gocchon. Tar ortat mane ami idu Home Ministry idu gurinei already Amit Shah je mane hi oi, siyen mane already pressure de. Te arokkan update siyen olode ei je mane hi oi 27 tarik je Chief Minister office-ottun je letter an issue gocchon je mane Amit Shah loi ekko meeting guri dibo gurinei. Te siyeno ekkan biret update ecche je ami ei memorandum ani submit gocche. In case tar AAPSU-ye judi hi oi Amit Shah loi boitok gorede oi, te mane hi oi, ei Amit Shah already te mane hobor pei jabo oi amar ei memorandum ani loi, amar Chakma unor hi hi age. Te ittur honei mo Facebook live-an iyot thum guri dilung, juju bekkunore.